Chabeta. Ng'aki gwantebia? Sabuni yarenge ogotusumbua aye omanye buna echara etoriete aye okwenda kwenda kwaragera ebiago kwamanya koirana igo gwacha gotuka. Gaki baba Nyasae one, Nyasae one, abanto aba bakoenda ekanisa basaba, amasabo abo akoigwekana ayane atari, omwana oche ong'irane rigoncha iso, mbore ebi nabi mbore aragwekane nyoko. Nomanyete nyoka ase akare gotanga-tanga? Ngokonire noro aye bono, tari obweka. Ogende obabe omino, ondame. Emesie ere igaa emesie, inki motari koriera emesie? Mwakani nyagetari emesie? Amapera aria amapera aria are mosuku nyuma aria, inki motari koria amapera? Amaino agotwati. Amaino akobati, tiga gachie motwe amapera morie, amaino abati. Mogende nyagitari, chibesa chia nyagitari mbwaye. Aye tiango oinoria amapera aria korwa mambia mpaka marogoba. Arabuneka ende amaino. Ng'ong'ete abana ba Nyasae one. Igo bono interview mogonkoria. Imoka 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 karunsa karunsa. Genda mwesibi mobwatie amache mwesibi morie amapera amaino aywo abuneke mobe igo. Togoisibi tore enchara. Aye ngokoninde, iga riria nkooneti. Gete nkwairora, ebesa yane nkorwa esukuru nkwairora, nkwairora, ogogete eh bana. Ontomini ere nere bweka ngotigara, inwe mwensi ng'a more bane iga, mogende sobo morigie nyoko, mochake nonye na okogoro, nonye saa kumi na mbili moikire. Oyo nere omosafi buna ise, mombere buna amang'ere, omoisia buna oyio okorete ring'ere. Naye amafuta pumsi aye obegete, mbwenu nabo nakoragete korwa kare ng'a to nonsinye aye. Ee, bono bono omong'ina, ntwagamba naye moiso onde igoro ya enyomba eria ya abanto, bono omoengineer, ata natagete ng'a acha to toikaranse tokwambe. Ang'e equotation, enyomba eria nyegarete gochia abana bakine bono babeire abanene, naye buna gwantebia kwabire kwabire omanyete okomanya ng'a ogocha. Igo na omoengineer, nere ogocha gotenena enyomba eywo agache koba. Oo, naye? Inche ne engineer. Abwo natebiwu, igo nobo engineer osomerete? Inche ne engineer eh, engineer onchomba. Buya sana. Ase chinyomba echi chinene chia obosera, chinyoku iga ninche ngo deal nachirochio. Bono twanyorete na omogambi aria. Tokamanyana, togakwana, nere agantebia ng'a nabwate omopango arosie enyomba y'abana. Okoigete gocha kondoseria nekiya. Ayee, ngotaria esini echimo chiabo chiria nakorire egasi, Eh. utapenda. Okay. Eh bono. Omongwana naro oria ore ng'umbu, toigwete kwarora enyomba gete engiya aye, omomura oyo nere okorete egasi eye, eh. Nonya enyomba eria ya omongwana oria obwate chinderu iga, oria okobuna embori ya town. Nyomba ne eria bono, ine amaboko ane. Nkorora egento gete kerare ekiya sana, naye otenete egento keria? Inche ebinto ngotenenia strong, Eh. yaani chinyomba, Ehe. chirochio chirochio ki nachibwatire iga, Eh. mutapenda. Wow. Omogambi namopromiseti ng'a, nkomoroseria egento ekiya, naria arambwate na akambori, nainche ng'ende konywa obosonsoto. Bono nchomba, because of time, omanyete naye kwanyora, etwaigwananete ogocha mapema. Nimbwate emeeting gete, ekero nakorire emeeting eywo, mana kogenda ebarasa, chogocho nyachogochogo maate. Igo bono, tiga too I'm so sorry, tiga too to twairishe appointment eye naende, timanyeti erabe next Tuesday, gochia kende abwo toikaranse, torike kera egento getakeire. Inche Ase ngotokomate. eng'encho omanyete, egasi eye etagete chingaki chisaine ase eng'encho tari gento chia kwayerera iga. Iga tobeke iga iga intete kobeka ebinto tenene inche. Ekero ngokora egasi yane, igo ngobeka ebinto bire oo iga open mpaka nonye omonyene oisanika bwekana, ebinto biane biabangire buna ntagete. Sawa sawa. Abe omogambi nkware komoa gaki chinsa rende naende tachacha ase angina obwate Ee esabari. omogambi ng'a Oh! chinsa. Jumaine nimbwate an appointment? No, no. Tingabwati an appointment. By saa mbili na nusu. Chia mambia. Saa mbili na nusu. Omanyete intwe na abanto ba eserekari we keep time. Ekero nakwane saa mbili na nusu, I mean saa mbili na nusu. Sawa. Oike iga iga. Gogoetania saa mbili na nusu eyio tomanyete tokonyora. Ya omogambi Even bono. if it is five minutes, tokonyora ase eng'encho. Yeah. Kenya commit. Bono abwo, inche ngoe commit, ase eng'encho nainche ntagete egasi, tiga aye boki rituko eri. Sawa sawa. Eh. Bono Karibu iga naende. sana oka kabisa. Iga bono bono togocha gosira naende. Tara iga, Oo. togosira Iga sana nyabwatire omogambi. Abwo, Ero. ano nkabwana. Mbuya sana. Naki abaisia aba bagenda? Sagini na mogaka bantebia ntaoni bagochia. Ehe, ebu, mogaka ere nekebarua agenda, Sagini nere nki achia gokora taoni? Inche nabo bantebia. Wah! Igo bono Sagini rero obeire, ogotara gochia etaoni, atakondetera rende baba nandetera nandetera isubati rinde igo inche boraa rina konsagusia nonya na ebinto. Chiombe mwachibekire enda nachibekire endagera bamana koria? Timaeti tindarigereria inche inche konare gokora usafi. Eh. Oria naete ekebarua aburuge chinsiaga naburugete kwarusia. Nanye gotirimboka gochia mogondo ande. Bono ndabatiga isiko aa, mochekie ebinto, nkwane gotirimboka gochia mogondo, nachiete nomogondo. Antingete inche nesukuma yoka nkoburuga. Aria ase okoenda kwaburuga esukuma nkwarigeretie ng'a naburugete chinsiaga, nkwane korora ekiagera amaiso agwatigete nyomba okagenda mogondo mbuya mono. Yaani bono gaki nyatichi sagini mogaka. Ah! Gieke, ndaru ndaenda rende nonya enyoro binkore naende emetienyi ebere roho, omochie one nario okouma amantaro onsi. Onye bakenyete chinsiaga eching'ana igo mbabekerete chiombe chimaa chinsiaga lakini abana abanche toigwete na chikwana chiamanyire ng'a omonyene oikire aa, abarati bono ogekoboria ng'a ng'ai gose ng'ai omonyene oria achiete gochia. Eng'ombe chiane nchiana koegwa gosiaga korwa ng'ende. Eng'ombe chiane nchiana koegwa gosiaga korwa ng'ende. Okobuga nkobibereka natara nabirobio, omong'ina lakini nabo nkogotebi ng'a saa riria otakoreta nonye na omosubati, inche chiombe rende. Baba Nyasae one, nabo namanya. Nabo namanya nyatichi ne echara rende tosagiri bachire etaoni, nkoega bare agati ikomi. Bono nabo namanya ng'a chiombe chiane, iga chiana koegwa nonye na endagera bakandoche eng'ombe, aya na amakere arorire, arorire migori gaki, arorire migori iyee, riria more na abana naria baroche ng'a aye ng'ina, ogosuka baboria ng'a gwa, mama atare komenta chiwiki ibere ochia gosira. Bono nachete ebabwete na gwa, gwasirarigwa ase kwagenda mama. Ararie echi. Onye onye nchikari kobekerwa esiaga naende ogokamana gose abana aba kare gokama Nyasaye. Eh. Nakure ntatimi iga abana aba bono konya ngokama bare bori, konya ngokama bare bori iga nonya na echumbi iga erete. Baba nakure Nyasae one. Igo obosimbo kare orende chiombe echi chikoegwa chiri enyatichi nyatichi hee enamba yane enki egocha yakora esimi yago imanye bori kong'akera ng'a nonye ekerisi giogokama kiaerire eh. Mama Nyabeta, Nigo natirire korwa ororo igo buna nkorwa korwa ekanisa, ng'a oborwaire boria mare riri tiyanya komotiga nabo emobegete inse, oborwaire obo bwamomenyeire bobe, Igo tara- taratimoka bado? yaya taratimoka. Nabo buna narure ekanisa iga narugire tiga ng'etere ororo iga mosiomeri, oborwaire obo bwamoikaranseire bobe. Ebwenerete bono ache arigie omonyagitari omonene amopime, amanye na ninki gekare ekebe. Bono Eh. nabo eganeirie arachenchi nonye na enyagitari, Nonya enyagitari. ararigererigwe. Nabo na inche namotebi ng'a otakorachenchia enyagitari, atige echi eye echi arachiire rioka rioka, aragente erifaro. Omanyete naende omochando ogochia obe na emebere eye yaito omonto okoigwa bobe iga, kwagora eriogo otara otarapimwa, Otarapimwa. kwamera. Bono omanyete oborwaire bogochia bwa. Bogochokana mbore obo bwabo, obo bwabo, bono okorwarigwa ekemo, gwasangia obonde nabarobwo nobore nabarobwo bwatuboka. Korende nabantebirie ng'a mambia gose Jumatatu, ache arore abe okobotuko atang'ane echenero eyio, arore gose nanyore omonyagitari gose namochecherie amariogo. Nyanchama ere nare naroro iga, nare Nyancha Nyanchama, iga asoka gochia etown, lakini namanya rende eshughuli ki abwate. Nyanchama nere omanyete iga akona goteba ng'a mama gaki na inche nare konyora kabarua iga, nere onyora maguta aye maya, buna oroche nyatata are tata nyasaye aria nyasaye akorokwa ng'a nere nyasaye, buna aigoreire mokeira, eye nere tiga tona komosabera ng'a agende nere tata amoigorere. Namaene. Eh, bono. Nyasaye ere tari go tari gochora Manya ng'a omwana agoseseni ng'a one, tari goseseni. egento nkobatebia, Eh. egento nkobatebia amasabo nare ekebunguo. Manya ng'a ebinto bi'ense eye natoegwe amaria onye tata taiyo, naende nabo akwaroroka buna embura ekoinga iga yatwa ng'a chechechecheche, Ko yasira naende. yasira. Lakini ekero tata aro, ng'a amaria ayio nabo akonya maintain, obogima bwagenderera koba obwororo, otanga amarwaire, ng'a ekero otang'aneti Nyasaye. Bono bono tiga ndaramokeire ere, Kora kora o- amororo ero noare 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 ere o prepare bono eh mwereranie esimi eye mama. Eh. Eeh. Tiga bono ndarora mwango ii, otenere Eeh naende nyomora. teaku naende osange ng'a ninche mbwate. Mombasa, aria noo ngocha konda. Inki bono okondigereria? Kwani korwa gwakanyuomete kwandeta taa, tomanyeti ogonsoncha mono?